Мин аҕабынан аймахтарга хоту көһөрүү алдьархайа, Аҕа дойду сэриитин кытта бииргэ ахтыллар. Ол курдук 1942 сыллаахха Чурапчы улууһуттан 41 колхоһу хоту улуустарга балыгы бултаан фроҥҥа көмөлөһөргө диэн көһөрпүттэрэ. Бу сыыһа дьаһал содулуттан Чурапчы оройуона 2 тыһыынчаттан тахса киһитин сүтэрбитэ. Бу сэриигэ баран өлбүт дьонтон элбэх киһи. Биһиги кырдьаҕас саҥаспыт уонна абаҕабыт көһөрүүгэ оҕо сылдьан барбыттара. Уонна биһиги ый аҥаара курдук сыппыппытыгар уже аччыктаан аҕалбыт өйүөлэрэ бүтэн ийэм эбэм уонна эдьиийим тымныйан онно Бэстээххэ өлбүттэрэ. Ийэм миигин тыыннаах хааллараары бу дойдутуттан илдьэ кэлбит сахалыы курун аҥаарын бурдукка атастаспыт. Бу куртан ураты саҥаспыт көһөрүү кэминээҕи докумуоннарын кичэйэн уура сылдьар.